Ya hti na gaw, Mahte a laika daw kaba 18, kaji 21 kaw na e 35. Shi gaw manang wa a man e lahput hpu di let, ngai hpe aten naw jaw e, ngai nang hpe hka wa na de ai, ngu hpyi nem ai. Rai timung, shi dai hpe n madat ya ai hta n-ga, dai hka hpe wa tawng ai aten du hkra, manang wa hpe e htawng jahkrat kau wu ai. Ya, shi a shangun ma a manang ni dai byin ai amu hpe e mu ma yang, shanhte ja ja myit n pyaw ma ai rai nna, shanhte gaw dai byin ai amu ting a lam, shanhte a madu hpe e wa shana ya ma ai. Shaloi shi a madu gaw shi hpe shaga la nna, n shawp ai shangun ma e, nang ngai hpe hpyi nem tawngban ai majaw, nang wa ra ai hka yawng hpe ngai shabrai kau ya sade ai. Ngai nang hpe matsan dum hkyem tsa jaw ai hte maren, nang mung manang wa hpe matsan dum mai ai n rai a ni? ngu wu ai. Shi a madu mung masin pawt ai hte, shi a hka tup wa lu ai aten du hkra, anu ajin di ai ni a lata e shi hpe ap kau wu ai. Shing rai, nanhte hta na kadai rai timung, tinang a hpunau wa a mara hpe tinang a myit masin kaw na n raw dat ya yang, sumsing lamu na nye a Wa mung nanhte hpe dai hte maren tai na rai nga ai, ngu nna htan wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja jaw mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, mara n dat ya ai mayam a lam hpe e na lu ga ai. Dai ni na kabu gara shiga hta, Madu Yesu gaw anhte a kanawn mazum lam hte wenyi hkrun lam hta mara raw ya hkat ra ai lam hpe e sharin shaga ya nga ai. Kasa Petru gaw, tinang a kahpu kanau wa hpe e gade lang mara raw ya ra na kun, ngu san ai majaw, Yesu gaw mara n raw ya ai mayam wa a lam hpe e ga shadawn jaw nna bai htan ya ai hpe mu mada lu nga ai. Mara raw ya ai ngu ai gaw, hkam sha lam n re, anhte ni kaw nna tinang hkrai lata la nna, dawdan masin jahkrat let galaw sa ra ai ginlam nan rai nga ai. Madu a hkam sha lam n re, Madu Karai nan mara raw ya ai zawn, anhte mung mara raw ya na matu saw shaga nga ai re. Kaga wa hpe e hkyem sa n jaw ya lu yang, tinang hkum tinang sha hkra machyi wa ai re. Dai zawn re lam ni nga ai majaw, wenyi lam yan hta sha n-ga, myit a hkam sha lam ni hta mung dingbai dingna byin wa ai gaw, yawga ana zingri pyi byin wa ai re. Dai majaw, ndai lusha gam ladaw hta e grau ahkyak ai gaw masha shagu hpe mara dat hkyem sa ya ai. Myit masin de hkumhkrang mung hkam kaja na matu, Karai Kasang a hkyem sa ya ai hpe e hkam la nna, wenyi hkam kaja lam hpe mung lu la hkra shakut sa wa ga, ngu na yawng hpe saw lajin dat lu nngai law.